Góðan daginn, ég ætla að fjalla hérna anti-Grunfeld system sem Kramnik hefur telt nokkru sinnum. Það er sem sagt, staðan er bara eins, speglar sig leikur við og hvítur er ekki að leika C4, sem sagt ef myndi að leika C4 hérna þá er það Grunfeld en hugmyndin er sem sagt C3 í sjötta leik sem er svona rólegur leikur en það er ekki víst að svartur vita alveg hvernig að bregðast við þessu. Það er svona auðvelt að vanmeta eitthvað svona leik en þetta er svona eitthvað sem pósavílarnar Ingvar Þorsteinn Þorsteinsson og fleiri getur telt. Þessi er svona Vigni Vatnar, Gauti Páll, hann kannski skilgreinir sig ekki sem pósavél. En eins og venjulega þá er það bara lið fyrir lið. Ég ætla að byrja á hérna leik sem maður myndi kannski spá í fyrst að leika C5. Og svo tek ég fyrir aðra möguleika. Og C5. Og hugmyndin með C3 er auðvitað að drepa á C5. Annað væri bara allt og passíft sko. D-drepa C5, það er upprópunamerki. Nú í skákinni Rachmanov, Cheparinov, leik Cheparinov ritari C6, B4, ritari 1 á 4 og A3. Og annar möguleiki hér er ritari D4, sína bara hvernig þetta telst. Náttúrulega smá pressa þarna á D5, biskup B2 og hvítur stendur aðeins betur. Ég ætla bara að sína, fann ég eina skák hjá Lasse Andorf sem teldi svona reyndar hraðskák en bara svona sína sirka hvernig það getur telst. Já, þetta var nú frekar easy win. Þannig að ritari D4 er athyglisverður leikur hérna líka. Tefnilega svona. Nú en Rachmanov líka A3 A5 leik Cheparinov. Nú ágætt að skoða hvað gerist þegar dreipur á C3 beðið tilbaka. Það var hérna biskup H6 sterkur leikur. Hrókur E8. Það er ekkert gott að vera að dreipa hrókin sko. Það hótuðum át á G7. Það er með sterka línu hérna. Og dreipur svo á F8 og hrókur D1 á leiðinni líka. Pressa á D-pið og hótum hugsanlega ritari E5 og svo E4. Skulum pakka. Nú hrókur 1-8, það var hrókur C, bara gott og hvítt sko. Svörtu kallarnir er ekki að vinna vel saman og hvítur með sterkan P-ekki þarna A3, B4, C5 og D5 er aðeins svona smá veikt sko. Og A5 var leikið, það er svona fyrsti leikur sem maður myndi spá í held ég. Biskup B2, dreipið á B4, næri P tilbaka, C-dreipur og ritari D4. Svartur næri P tilbaka og er með biskupan eins og en biskupin á A1 verður alltaf að dreipa á D4 á lokum, annars lokast hann bara inni. Og að mínum að þetta hvítur klálaði með betri stuðu. Skoðan hvernig þetta teldist. Ritari F6, E3, biskup G4, B3. Það var svona mjög fagmannlegt
og það er jæmt á liði og ríkið er búið að falla á daldið. Þá sjáum við að peða meiri hlutin á Drottningavæng er svolítið erfiður, peða á B4 og C5. Það gefur hvítum svona, hvíti getur pressað áhættulaust sko. Við skulum bara fara hratt við skákina. Biskup H3, nú ef E5 þá kemur þetta F3. Hrókur C1, þetta virkar allt normal og hér kom hvítur með sterka middleik, C6, frábærleikur. Trónum D6, við sjáum að það er ekkert gott að vera að drepa hérna. Svartur er í smá vandræðum, hvert að fara með drottninguna og BP og rittarinn D4 vinna vel saman. Þannig að trónum D6, trónum B2 og rittarinn drepur C6 og hvítur er með betri stöðu. Skulum fara hratt yfir þetta bara. Hann er rittarinn D6, nú rittarinn G5, kemur B6, kongur H1, svartur lítur út að máta en það máta svartur og E7. Þannig að svartur er ekki alveg tími í þetta sko. Rittarinn D6, trónum B4. Það er ótrúlega svona einfalt hvernig hvítur teldi þetta sko. Og hvítur er með 7. rittaröðina. Svartur er smá svona í bygglu hérna sko. Og svartur gaf. Þannig að til að zooma þetta upp hérna, C5, þá verðum við að drepa C5 og rittar C6, B4 og þá er annað rittar D4 eða A3 og annar leikur hérna er A5 til þess að stöðva B4 en þá kemur C4 kannski nefna aðeins í leiðina hérna Magnús Carlsen við leikið hérna en C4 virkar nú ágætisleikur D-dröpur og rittar E5 og svartur hvítur með vanlegt endatöfl. Rittarinn fer á C4 og B6 rittarinn. Biskupinn og G2 er náttúrulega ógnarsterkur. Þannig að skulum fara yfir aðra leiki. Biskup F5 ætlaði sko næst. Nú biskup F5. Því er best svara með dróning B3, uppröpunarmerki, pressar á B7. Og dróning C8 verður að valda á B7. C4 er líka góða leikur. Það lítur kannski astnal út að vera að leika C3 og svo C4 og svo tempotap en móti kemur að drótningin er farin af D-línunni og svolítið astnalega á C8. D-drepur, dróningdrepur og hvítur er með smá pressa á C-línunni og sterkt miðborð. Rittari D7, rittari C3, rittari B6. Nú ef C6 þá er bara dróning B3 og skákinn heldur áfram. Rittari B6, dróning C5, hótum á E7, hrókur 1-8, rittari E5. Opnum fyrir biskupinn. Þetta er skák sem Amadurjóf teldi með hvítu. Dróning B4 á móti Xu Xianggu, einhver kínversk skákmaður. Ég nú örugglega ekki borið þetta rétt fram. Nú hann leikur rittari B6. Hugsanlega var C6 betri leikur. E4, biskup H3, hrókur D1. Við sjáum að hvítur er með miðborðið og rittarinn á B6 er smá vandraða kall í svörtstöðunni. C6, biskup 1-3, dróning B3 kom líka til greina. En biskup 1-3 það kemur algjörlega við fyrir einhverja C5 hugmyndir. Dróning 1-6 teldi svona, skal bara sýna hvernig teldist.
F5, dróning A5, og hérna lék svartur F4, það bara drepið, og F3 og hvítur bara með betri stöðu sko. Það er líklega að það var skára að leika hrókur 1-8 og já, skákin heldur bara áfram. Það er spurning hvernig best tefla það. Man er dettur í hug kannski F3 bara geti komið til greina. E5 er alltaf erfið ákvörðun út á D5 reitnum. Það er spurning hvort það megi gera það. Ég myndi nú reyna að forðast það, held ég. Já, tölvan ákvað að kveikja hans að tölvningarni. Hún er hrifin að leika D5. Maður sjá hvað er með þessu. Þetta er bara C3. Biskup H6. Og hún vill meina það svartur sér svolítið vondum málum hérna. Dróning F7, drepið á F5, getur bara F5, dróning 1-5. Já, svartur reytinir eru hrikalegir og hrókurinn getur farið á C7. Slökk á tölvunni, það er leiðilegt að styðjast of mikið við tölvuforðin. Já, bara forvitin. Þannig að biskup F5, þá bara dróning B3 og C4. Já, nú ætlaði að fara yfir B6. Nebo leik B6 á móti Kramnik. C3 B6 og þá leik hann C4. Þetta er mjög fyndið. En við sjáum að B6 er hugsanlega veiking sko. Þess vegna er alltaf í lagi að leika C3 og B6 og leika þá C4. Það er allavega hugmyndin með þessu. Nú C6 leik Nebo, biskup B7, hrókur 1-1 með hugmyndin E4, tefla svona. Þetta er betri stað á hvítan. Hvítur er mjög sterkar stöð eftir E4, sýnst mér. C6, þetta er 1-5, dróning A4. Hvítur verður að tefla þetta svolítið aktíft. Ég ætla að reyna að fá eitthvað út úr þessu. Drepið á E5, þetta er 1-4, hugsanlega var þetta D7. Skári leikur. Biskup F4, hvít stend betur. Nebo leik E3 sem fari upprápunumerki. Ef stopp með sér þá sjá að hvítur augljóslega með betri biskupa. En það er náttúrulega jafnt á liði, það er spurning. C5, biskup upp B2 leikan. Hugsanlega var þann að leika B5. Ég myndi nú halda að dróning C2 væri nú solid option hérna. Spurning, já. Kannski ekki mikið á hvítan en aðeins betra. Getur vel verið að sé einhver aðri leikir, ég veit ekki. Hvað getur verið betra? Dróning B4, dróning E4. Það draf á B2, dróning B3, biskup F6 og hrókur C1. Og Kramnik leiðist nú ekki að hafa aðeins betri stöðu. Hrókur D1. Það lætur kallan að vinna fyrir sig. Biskup A8.
A3 og endataflið mjög óþægild á svartan. Það er líklegt að eitthvað peð falli þarna að lokum. Skulum bara fara yfir þetta, sjáum hvað Hvítriti biskup Svarts er slagur. Svo hefur náttúrulega Kramnik tæknina til að klára svona stuður. Það var svona mjög fagmannlegt hjá honum. Svartur fekk aldrei neitt counter. Já, Nebo bara gaf hérna, kannski ekkert skrítið. Ég held að hann hóti biskup E8 og svo þetta A6 beðið bundið við það. Þetta er bara búið. Þannig að þetta er athyglisvert að leika C3, B6 og C4. Þá var það A5. Nú Maxim Lagraf hefur leikið A5 á móti Kramnik. Biskup F4. Biskup F5. Nú ef A4 þá líklega drónning C1. Getur verið að undirbúa C4. Rittari D2 og C4. Drónning B3 kom eftir biskup F5. Aðrir valkostir eru A4 og rittari D2. Drónning C8. Hér kemur A4 vetigreina en Kramnik leik hróku C1. Hann vill semst reyna að fara að leika C4 á einhverjum tímapunkti og vill meina það að drottningin á C8 sé misplaced ef maður slettir. A4, drótning A3, hrókur E8, valdar E7, C4. Þetta er C6, þetta er D2, taldi svona. E3, valdar á D4, H6. Hérna hvítur aðeins að passa sig að leif ekki svörstun leika G5 og leika H4. Hrókur A5, valdar D5 sem að drottningin hótaði á D5 næst. Og hér leik Kramnik rittari F1 en skákin endaði jafntefli en A4 hefði líklega gefið honum betri stöðu. Það hvítur geta byggt með að pressa á drottningaveng og það er spurning hvað svartur á að gera hérna. F6 kannski er einn undirbúið G5, hótar að vinna kall með G5. Nú hafa G4 upprópunumerki, drepa á E4. Það var þetta með hróka leppur DP, biskup G3. Það er svona áhugaverð peðsvörn. Biskuparnir eru mjög opnir eftir að rittarinn fyrir burtu. Biskup H3, hrókur B1 og hvítur stendur betur hér. Það er mikið pressa þarna á drottningaveng, hótum á B7. Það er ekki auðvelt að sjá hvað svartur getur gert og biskupin er bara fáránlegur á G7. Það getur ekki valda á B7 út að drepa á D5 og það kemur B6 þá drepa á C6 og ekki getur hann fara á D8 og kemur hrókur drepa á C7. Þannig að þetta er athyglisvert framhald sko. A4 svartur með verra hérna. Nú við skulum skoða rittari C6 næst sem er ekkert galinn leikur. Biskup F4. Nú biskup F5. Segjum rittari H5, þá kemur biskup E3, rittari F6 og drótning C1. Skákin heldur áfram, það er þessar C4 hugmyndir. Jafnvel biskup H6
kemur til greina í einhverju stöðum. Svo þetta var hrókin á D-num þegar búið og leika svo C4. Nú biskup F5, H3 athyglisverður leikur. Það getur verið að gæla við G4 á einhverjum tímpóti og annar möguleiki getur hann C1. Þá sennilega fyllt eftir með biskup H6, H3, ritar 1-4, hrókur 1-8, nú ritar D2 kemur til greina. Þá verður þetta með rittara, við höfum ekki, já það er eina leiðin til þess að reyna að fá eitthvað sko. E5, hóttan B3, hóttum á B7 og D5. Og hér væri, ef við áttum leik þá myndum við vilja leika E4. Ég myndi að segja að drónung B3 getur líka verið option kannski. Já þetta, það er option, drepa D5 og B7 og E4. Þannig að hrókur 1-8, það er ástæðan fyrir þessari skákleik svartur hrókur 1-8. Þá kom G4 upp problemmerki. Þannig að við sjáum H3, hrókur 1 og G4. Drepið, rittari drepur, drottning drepur ekki nóg gott, þá kemur biskup E4 og staðan bara jöfn. Rittari drepur, biskup 1-6, hrókur 1-1 og hvít stendur betur. Ég ætla ekki að fara mjög langt í þetta, bara eftir E4 þá er þetta bara miklu betur á hvítan. Og rittarinn á C6 er svolítið svona slappur hérna. Mjög þægileg stað á hvítan. Drottningin getur verið á B3, A4, síðan hrókur AD1 eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þessi H3 hugmynd hérna er athyglisverð. C3, rittari BT7. Nú Kramnik hefur fengið þennan leik á sig. Svartur undirbýr E5. A4 leika Kramnik, það er interesting merkið. Nú biskup F4 er annar möguleiki, eitthvað svona. En A4 er það sem Kramnik mælir með og ekki líkur hann. Nú er hrókur E8, kemur C4 en biskup F4 kemur líka til greina en tölvurnar hrifnar C4. A5, hrókur 1-1, hrókur 1-8. Rittar A3. Pírún lék hérna E5 á móti Kramnik sem virkar svona eðlugur leikur. Nú B6 var kannski möguleiki líka. Skoðum skoða hvernig það fór. Biskup F4, hrókur E7. E4 upprápunarmerki. Hvítur er með frumkvæði. Biskup G4 upprápunarmerki. Þannig B3, C6. Valdar á B7 og D5. Það fór svona, rittar B5 og hvítur er náttúrulega með aðeins betra en svartum tókst nú að halda þessu. Hrókur D, biskup E3 kemur líka til greina. Svona sjá hvernig það fór. Þetta er náttúrulega alltaf þægilega á hvítan en Pírún er náttúrulega sterkur. Hérna hóta hvítu B3 eftir hann drepur. Þá kom hérna biskup C2 upprápunarmerki. Og við sjáum að rittarinn á G7 er aðeins lokaður.
það var mjög skemmtilega gert hjá honum. Svo fór þetta jafntefli, en hvítur var alltaf að reyna að pressa en svartur varðist vel. C3, riddari BT7. Nú Kramnik hefur fengið þennan leik á sig. Svartur undirbýr E5. A4, leik Kramnik, fær interesting merkið. Nú byrjum F4 er annað möguleiki, eitthvað svona. En A4 er það sem Kramnik mælir með og ekki líkur hann. Nú er hrókur E8, kemur C4, en byrjum F4 kemur líka til greina, en tölvurnar hrifnar á C4. A5, hrókur 1-1, hrókur 1-8. Riddar A3. Pírún lék hérna E5 á móti Kramnik sem virkar svona eðlilegur leikur. Nú B6 var kannski möguleiki líka. Skoðum skoða hvernig það fór. Biskup F4, hrókur E7. E4, upprápunarmerki. Hvítur er með frumkvæði. Biskup G4, upprápunarmerki. Þannig B3, C6. Valdar á B7 og D5. Það fór svona, riddari B5 og hvítur er náttúrulega með aðeins betra en svartum tókst nú að halda þessu. Hrókur D, biskup E3 kemur líka til greina. Svona sjá hvernig það fór. Þetta er náttúrulega alltaf þægilega á hvítan en Pírún er náttúrulega sterkur. Hérna hóta hvítur B3 eftir hann dripur. Þá kom hérna biskup C2 upprápunarmerki. Og við sjáum að riddarinn á G7 er aðeins lokaður. Það er mjög skemmtilega gert hjá honum. Svo fór þetta jafntefli. Hvítur var alltaf að reyna að pressa en svartur varðist vel. Já, Artemiev hefur telt hérna eina flotta skák í riddari D2. Biskup F5 á móti Andrikin 2017. Biskup F5, þetta er svipað aðan, riddari H4. Þá komaði með hérna dálítið öðruvísi nálgun sko. Áðan voru alltaf að spá í E4. Hann leik hérna F4. Dróning C8 kemur í veg fyrir F5, hann vil ekki leyfa F5. Dróning C8, E4. Biskup D5. Drap á F6 og leik nú F5 sem er góð leikur. Skáskýringum stendur hvítur tekur yfir frumkvæði. Riddari C6, nú það dripur á H4. Það var dripið og biskup H6 og það er ekkert gaman fyrir svarta kónginn. Það er stormur á leiðinni á kóngsveng. Já, riddari C6, biskup H6. Dróning F3, þetta tefli sér svolítið sjálft. Nú direkt sko. Og drapan á H4, nú kongur H8, drepið riddari G2, hvítstendur betur. Það er augljósum ástæðum með opna línur og
svo alls konar leikir eins og rittari F4, rittari E3, svo rittari G4. Þannig að hann drapa H4, hann ákvað að fara í þetta endatöflina. Þá verður svartur að fórna peði hérna, hrókur D8, hrókur G5 annars, hrókur F1 og þetta bara búið spil. Svartur voru með peði hérna og þetta bara peði undir í rauninni, það ekkert meira að segja. Svo vann hann bara hérna. Þannig að þetta athyglisverð leið hérna C6 að leika bara þetta H4 F4. Mér finnst þetta mjög skemmtilega nálgun. En hugsanlega var betra að leika biskup D5 í staðin fyrir að drepa á E4. Já, drepa á E4 í staðin fyrir að leika biskup D5. E6 geti verið möguleiki á svörtum. En manni finnst svona eins og biskupin getur verið eitthvað rángstafur hérna eftir B3 en kannski getur hann að fara á A6. Ég myndi nú samt taka hvítan hérna frekar. Já, þá þessum C3 Antti Grunfeld leið Kramniks. Þetta alveg option fyrir þá sem nennar kannski ekki ykkur 30 leikja teóriur í Grunfeld. Takk fyrir.